ón tríú lás fihid sa bhí na saona go dtí an cúgú láid a bhí anir fiche cuaig, tá an fíor-speisialta Nollag is mú sa Phortaingéil oscailt I gcathair Santa Maria da Feira. Dahan na saolaíochta tá an Perlim a bhainach daoine de gachís sprías ag am Nollag. Tá an taonach Nollagiúil seo ar siúil th cheithre hectár I naca le Cuislán Santa Maria da Feira. Is áit tríochtú le Perlim ina míon na siafríochtort ara go cinnta do Castello, gon ghealach agus gus na réaltaí. Tá anseo acu a míon crí na gcóirtaí chomá, agus iad a súil bringlóidí na nína a iarú ag am Nollag. Táthar ag súil go gcuirfí níos mú na 100,000 duine cuairt ar Perlim, tír na naislingaí iomlán. I measc na nimachtaí a bhíonn ar siúil do chuoine óga, tá seoanna léthúla, drapa crán, slánán agus cuairtainna le dadí na Nollag.